B. Matukar po kan mga manlain-lain na probisyones kan lay tanganing sa tuyang masabutan asin maiaplikar sa oral daw na pagbuhay-buhay para sa satuyang proteksyon asin pagrespeto man sa deretsos legal kan iba. Sundo kita alas 12. Sa pangarang kang bilog na fuerza, siyempre, kumpleto yan dyan sa luwas. Jomar Jimmy Al, sa kuya mga kumpadres, naka-ready. Si Ans, si Renz, asin si Luwens. Sama ni Bella, si Henry Boy Mata. Kung ikaw pong mga darakulang istorya, automatic po yan. Maniti sa technical control. Wala na bang katarungan ng isang The silent witness. Yan, si Manny. Ang silensyo sa ng testigo. Siper ngaya ko piyo. Siper sa ngaya ko, honorable judge. I was silent but I was not blind. walang Sabi ni Manny. I was ngaya silent but I was not blind. Matindi man si Manny ha. ang Silensyo sa ngaya ko pero bako ngaya akong buta. Gustong sabihin, dakulan mga araw na pangyayari. magdurusa ng Sa Newsroom Production Research Tandem News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa IT si Mark Sian Madrid. natin Ako po, si Pio Fernandez. Siyempre, bako pong kompleto ang programang Legally Yours GB. Kunwara po ang sa tuyang resident attorney, walang ang panyero ng bayan, Abogado Giselle Basanta. ilang araw na lang Attorney Giselle, marhay na aldaw tabi, welcome giraray sa programa. Ayos, Ping. Good morning man sa iyong Ping. Siring man sa mga para dangog niya to. Ito yung programa. Belated Merry Christmas. As in, i-welcome ta po sin tagabos sa last episode kang Yours GB. Ngunya na taon na ini, 2020. As in, hopefully, next year po, pag-irimanan giraray po. Kung episode, as in, mga panibagong adult tigdi po sa mga layers na buhay-buhay. Okay, attorney, permi kayang matry ako duman sa smart line tabi attorney. Ano, ibababa ko ning globe ta. Permi yan na may diferensyang signal ta sa globe, nagwawara-wara. Matry kita duman sa sarong signal ta smart line ta sa smart line tabi attorney. Copy po, copy. Sige, sige. Duman kita sa smart line ta. Seems na permi yan ade sa kwan sa globe ano. Balood ta duman sa smart line kung kumusta man ang serbisyo ni databe. Yan. Sa gabos tabi dyan na mga nag-antabay man sa DCGB News Online, ang samuyang official Facebook page sa DCGB News Online. Good morning tabi from the Philippines. And pwede man kamo magpaabot ng informasyon dyan, magpartisipar sa chat box kang DCGB News Online. Pwede man kamo mag-monitor sa YouTube. Hanapon lang din do DCGB Legazpi City. Netwide po, worldwide, naka-broadcast ang DCGB. And region-wide, on air, ang DCGB AM Tabi, 729 kHz. Ano? Pwede man kamo duman sa sakuyang Facebook account, hanapon lang nindo Pio Fernandez or sa numbers ko sa Globe 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. And then sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Balon ta kun maray ang linya kan Smart. Hello, Attorney Giselle. Yes, King. Loud and clear ba, Ping, kita? Yes, we're coming 4x4 na. Okay na yan, tabi. Attorney Giselle, and sige, go ahead na po, tabi. Yes, Ping. Good morning. As in, dito na po, pag halayon ang katuyang pagturokar ng Ninaldaw na ini, as in, katuyang itaw ang legal trivia ta po, iyo ang terminong iron barrier rule. Ano yung tigisabit ang iron barrier doctrine? Bale, saro siyang successional barrier o ining tigisabit ang kurtina ngaya na nagbabanga kang mga legitimate as in illegitimate na mga children and relatives kan sarong pamilya.
Anong nakakagini? Bali ining iron barrier rule na ini, yawan po ini sa Artikulo 922 kang sa tuyang Civil Code of the Philippines. Nagdedesignar na ang mga illegitimate children dahil pwede magmana o magkaigwa ng successional right sa indang mga sa legitimate children kang sa indang ama o ina siring man sa mga legitimate relatives kay ni. Ibig sabihin, yung kumbaga itaw tang sarong perspektibo na ang sarong illegitimate child o children sa kadaklan igwas indang successional right, pero yung successional right nila with respect lang sa indang father and mother. Ibig sabihin, dahil na siya pwede magduman pasiring sa mga legitimate na relatives o legitimate children kan sa iyang mga father and mother o ina o ama. Sa madaling sabi, ang mamanahon sa nakang sarong illegitimate child o bako lehitimong aki kang sa iyang ama o ina hanggang duman sa last sa iyang lehitimong ama. Pero under the rules na araw kaan, sige sabi bagada, ang sabi kang mga legal luminaries, particularmente si Manresa, na ang doktrina dang ining tigasabing iron barrier rule, by fiction of law, tigiling na ang mga lehitimong pamilya, asin ang mga illehitimong pamilya, igwadanin pagsisirintikan, o kaya dahil nagkakaulian ini, kaya mas maridang magkaiguanin tarong barrier o kurtina para dadai magpadagos ining sirintikan ini kang mga legitimate as in illegitimate families. Sa madaling sabi, kung ika-illegitimate, dahil ka pwede magbana sa tugang mong legitimate child kang sa iyang ama. Maski nga ni, igwa kitang blood tie ngaya, kitang duwa. Igwa kitang blood tie, sarong ama ang inagiyan ta, pero ako, dahil inaki ako out of wedlock o kaya sa ibang babae, dahil ako magmamana sa imo. Ang sarong konkretong paliwanag kayo, halimbawa, si Manny, may aki siya, si Pedro. Tapos may tugang pa ni si Pedro si Pedro, aki sa luwas. May legal na pamilya si Chumani, ang ang aki ni Pedro, legal child niya, legitimate child niya, si Juan. Ngunyan, kung nagadan si Chumani, siyempre magbamana si Juan tapos Pedro. Igwa na mana si Pedro duman kay Chumani sa estate ni Chumani. Half kang marireceive niya o full ang makukuha ni Pedro, tapos si Juan half lang sa estate na mamanaw ni Pedro. Aron po ka ng successional right kang sarong illegitimate child. Ngunyan po, once na nagada na ini si Pedro, tapos ang surviving niya na lang, walang yung pamilya si Pedro, soltero, ang surviving heir niya na lang, iyo si Juan, na illegitimate child kang sa iyang amang si Manny. Si Manny, dahil siya magkakaiguang successional right duman sa estate ni Pedro. Halimbawa, nakulong niyang property si Pedro, pirang apartment, mga lote, mga sakahan. Itong mga property na covered yung estate ni Pedro, dahil lang gad kayo makakakuha si Manny. Kung halimbawa, wala na ngayong ibang relatives na buhay si Manny, si Ringman, si Pedro, itong property ito po, mapapaduman po ito sa tuyang state o kaya sa gobyerno, particularmente sa syudad o banwaan kung saan naduduman itong mga property ito po. Iyon. Po, kaya po ang sabitang barrier po. Mhm. Di halimbawa igonin familia Mr. A and Mrs. B mag-inaguman si A Buda B tabi attorney Okay? SP. Tapos may aki sinda na nabuo, na mundag sa laog kan sa indang pagkainaguman na legal, kinasal sinda both sa civil and sa simbahan. Nag-aki sinda nin sarong legal, legitimate si child C. Okay. Tapos
Igo man pala ning aki, so ama, igo ning aki sa ibang babae, si child D. Diba? Okay. Gustong sabihon, ining pinagasabi niya tong iron barrier, mag-igwasan na nin mana na ipigtatao ang lay na diretso kan illegitimate child ta ito suaki sa luwas. Igwasan na siyang diretso ning mana duman sa ama niya. Tama ba, attorney? Yes, Ping. That's correct, Ping. Duman lang sa direkta sa ama niya. Okay. Ikadua, nahapot, ining illegitimate child si letter D, igwas siya ning manang makukuaman sa ina, over. Yes, hanggang sa ina lang tabi, Ping. So, both sa ama buda sa ina, igwas siyang makukua. Yes, Ping. Okay, now, halimbawa, deceased na so both mother and father. Ang natada na sana, sarong legitimate buda illegitimate child. So, illegitimate child, dai pwedeng magkua, nin parte kan manaman, duman sa legitimate child. Yes, Ping. Sa Yeah. inkaso nga, maganda na itong legitimate child kang sa iyang parent o yung spouses na tigsabi mo po, di na siya pwede magkuha kang share duman. Kumbaga, di siya pwede mag-recover kang share duman po sa legitimate children kang sa iyang ama. Yan, oho. Halimbawa, nagadan so legitimate child, natada na sana so illegitimate, dahil sa magkakakuanin mana duman sa legitimate child. Yes, Ping. That's Yan, right, Ping. oh. So, igwasan na pala siya ning direktang mana, both duman sa iyang ama, buda, duman sa sa ama lang, halimbawa, sa ama lang tabi. Tama. Oo, oo. Halimbawa naman ining agum na babae. Ping, Madali attorney ano? So ama igwaning aki sa luwas, di ba? Si child D. Okay? Si child D an igwa lang ning makukuan sa nang mana hali duman sa sayang legitimate na ama. yes, Ping. Okay. Pero dyan baga sa pamilyang tigsabi mo baga po, may illegitimate. Duwang illegitimate sa ni Madali father. attorney, madali po muna tabi ano. Okay. Sige po. I-establish ta sana. A and B mag-inaguman. Si A lalaki, si B babae, okay? Si A, so mag-inaguman, nag-igwa ning aki na legitimate saro. Si child number 1, legitimate child, both the kan ama, buda kan ina, legitimate, okay? Ito palan, igwa manin aki sa luwas, si so ama, so father. Igwa ning aki sa luwas, child number 2, okay? Aki niya sa ibang babae, so ama. Ngunyan, sigun sa rule na pinagsasabi mo, ang makukuha sa ng mana kan itong illegitimate child, so mga propriedad sa nakan sa iyang ama. Tama ba? Yes, Ping. That's right Okay, po. okay. Now, so illegitimate child, igwa po nin makukuha man tabi, attorney, duman sa agum kan sa iyang ama. Sumama niya po o duman sa legitimate family po. Sa legitimate family. Day po. Opo. Yan, apo, dai. Pero, ini naman na illegitimate child, igwang makukuang mana, duman sa sayang legitimate na ina. Bako man po. Dito po masabing legitimate na ina. Automatic mo siya kana illegitimate talaga. Kung may pamilya man sa ina niya, siya magiging illegitimate child man kang sa iyang ina po. Okay, now, halimbawa, daining ibang familia, so sa iyang ina, kan illegitimate child, may makukuha siyang mana duman sa ina niya? Yes po, Ping. Magkakakuha siyang mana po duman. Pero base niya pwedeng i-represent ang sa iyang ina ko sa mga sa mamanahon kay ni duman sa mga legitimate parents naman po kay itong ina niya. Sa mga lulahon Kung niya. duman ma-apply na yung barrier, hanggang duman lang siya sa ina niya. Yan. Kung may legitimate parents man itong ina niya, tapos may minana ito duman, wala siyang makukuha po. Dahil niya pwedeng i-represent yung ina niya po sa araw itong sitwasyon. Yan, ma-apply man duman sa barrier. Yes, Ping. Okay, now, halimbawa naman, balikan ta sa familia A and B.
Subabae palan, igwa manin aki sa luwas. Di ba? The same rule applies, tabi attorney. Yes, Ping, the same rule po. The same rule ang Ayun. ma-apply ka. Very good. Very clear. Very clear. Iyo tabi ang attorney. No? So, aarog pa lang kayan ang iron barrier rule. Barrier. May sarupang, ano po, may sarupang doktrina. Naputol. Maapod giraray tabi ako, attorney. Sabagay, tama, attorney, tamang-tama. Mantan nagre-redial ako, babalikan ta si attorney, tanaputol na sa kuyang call. Ma-time check muna ako, mani tabi, ano. Ma-time check muna ako. Alas 10:30 na, okay, alas 11:30 na po, nin pagkaaga, sa programa po na Legally Yours GB, attorney, naputol kita, mag-dial giraray ko sa smart, after nakaining kwan, sa tuyang mga acknowledgement kan oras, it's 11:30 sakto, tama naputol sa apod ko. 11:30 sakto, taon-taon babeltadahan ta si Attorney Giselle, ang panyero ng bayan, digdi po sa programa, ang Legally Yours GB. It's 11:30. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Kay Kung Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang.
Mamana makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Samut-saring mga suliranin at krisis ang ating nararanasan sa kasalukuyang panahon. Nariyan ang banta ng pandemic na dala ng COVID-19. Dinaanan pa tayo ng sunod-sunod na bagyo. Ngunit kapag patuloy tayong nagkakaisa at nagtutulungan dito sa bayan ng Huveliar, ay hindi tayo matitinag ng anumang unos na dumaan at dadaan pa. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ay patuloy na magiging katuwang at kaagapay natin sina Mayor Brandy at Vice Mayor Jorem. Hangad namin ang maligayang pagdiwang ng Pasko at pagsalubong ng isang masaganang bagong taon. Ang mensaheng ito ay malugod na ipinapaabot ni na Mayor Brandy Arcangel at Vice Mayor Jorem Arcangel ng bayan ng Huveliar. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Paano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko daita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm, not even pandemic can ever stop Christmas because no one can ever stop love. Nahiling ta sa lambang saro ang imahe kang kagurangnan kaya naging mas madali ang satuyang pagtarabangan. As we celebrate Christmas, we should not forget to be grateful for all the things that we still have. Hali sa sakuyang bilog na pamilya, ini po si Glenda Ong Bungaw, board member kang Primer Distrito kang Albay. Merry Christmas and let's hope for better days this 2021. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Christmas time
si GB, si GB, si GB, si GB. Sige po, tabeltadahan ta na ang pakipag-ulay niya to kay Attorney Giselle Basanta, ang panyero ng bayan, ta naputol na susatuyang call sa iya kasubago. Idiretso ta na so pagdidiskutir ni Attorney Giselle kan mga manlaylain na bagay manungod po sa mga mana-mana na ini dakulan mga dapat niya itong maintindihan. Yaon na po itatautan na ang buwelong linya sa panyero ng bayan. Attorney Giselle, go ahead na tabi. Yes, Ping. Padagos na po ang sa tuyang pagtukar. Asin nga, sabi ko kanina, so naputol kita na igwa pang sarong doktrina ining Iron Barriers Rule. Tigsasabi digdi nga ni sa sarong pang doktrina na ang illegitimate child o ang mga illegitimate children, pwede da sinda mag-inherit sa sarong panindang illegitimate relatives. Ibig sabihin, Kanping, na halimbawa, si A ngaya, multimilyonaryo, nagparatipon siya na siyang aki sa iba-ibang babae, si A, si B, si D, and E. Pero maski saro, wala siyang pinakasalan. Alagad kang panahon na nagada na siya, siyempre mamana sa gabos niyang aki. Gabos ito illegitimate, equally, mamana ito duman sa iyang estate. Ngunyan po, sa oras man na may nagadantigdi sa apat na magturugang ngayon B, C, D, and E. Kada salo sa indang kagabusin da illegitimate, pwede sinda magmana sa bawat isa. Halimbawa, nagadan niya si C, D, magmamala automatic itong tulo si B, D, and E sa estate ni C. Asin kung nagadan naman si B tapos si E, iyo man lang mamala sa estate na na igwa si D. Araw po ka lang sa pang doktrina duman. Hello? Sige, go ahead. We're listening intently. Okay. Yung po, araw po kayo itong doktrina duman, Tabi Ping. Siring man po, halimbawa, si B, ang akin ni B, si C. Ngunyan, illegitimate aday man siya pinakasalangan sa iyang partner. As in sa oras na pero pa kayo ito, si B man, saro man siyang illegitimate na aki ni A. Ibig sabihin baga, si A ngaya, ang aki niya si B. Illegitimate child niya si B. Then si B, may illegitimate man si C. Pag nagadan si B, pwede baya na magmana. Pwede kasi i-represent niya sa illegitimate mother niya. Duman sa estate ang nagadan niyang lolo na si A. Ano po kayo ito? Pag illegitimate, pwede siya magmana. As in, pwede niya i-represent ang saro pa man na illegitimate. Yan. Sige. Yun man lang po, Ping, ang tungkol sa Iron Barrier Rule. Ganyan po. So, natapos na bang pagtukar last week yung impeachment, ipadagos naman po. Sige. Sabi ta nga doon sa pagtukar ta last week na mapuon ang impeachment complaint duman sa Kongreso. As in, ang Kongreso man mahaman kan sa indang articles o rules sa impeachment proceedings duman sa Kamara Baha. As in, kung igwa ining endorsement, i-refer po ini duman sa sa Committee on Justice. As in, yung Committee on Justice, pag once na nahiling na igwanin form and substance, yung impeachment complaint, then i-refer siya sa plenary. Doon ang pagbubutuhan po kang mayoriya o 2/3 kang miyembros kang Kamara Baha, ining impeachment complaint laban sa mga tigsabi tanganing mga persona na pwedeng sanang sangatan din impeachment ang presidente, ang vice-presidente, mga justices o maestrado kang Korte Suprema, mga pamayo o commissioners kang COA, CSC, asin man ang ombudsman. Iyon po ang mga opisyal kang mga gobyerno na pwedeng sangatan ni impeachment para sinda po mapatanggal sa indang mga pwesto. Sin pagkaigwa pag na aprobahan man ini, pagbutuhan kang Kamara Baha ining impeachment na ini, ipapasar ninda po ini.
as in i-hearing po ini duman sa Senado. Mhm. Sa Senado nga ni po mabilog ang Senado ning pag-prosecute digdi po. Sinda po ang madangog sinda sa nangigwang poder para dangugon ining articles of impeachment laban sa mga nasabing opisyal. Mhm. Kasi nga ni tinaytay naman po ang mga grounds. As in man, once na found out na guilty nga ni, pagbubutuan po ka mga miyembro ng Senado, as in pag na-found guilty po sinda, as in na-convict sinda digdi sa mga tigrereklamo sa indang grounds sa impeachment. Opo. Ano ang resulta kay ni? Ang resulta po kay ni, tatanggalon sinda sa pwesto, as in perpetually disqualified na sinda na mag-assumer ng pwesto sa gobyerno, maski anong opisina kang gobyerno, dahil na sinda. Sabi ta nga ni baga, ang impeachment sui generis, ano ang tigsabing sui generis? Yung wala siyang kaarog o klase siya na siya. Sarong klase siya, as in wala siyang kaarog. A class of its own, sabi nga ni kang mga justices kang Korte Suprema, as in mga iluminary sa law na sui generis daw po ang impeachment. Iyo po. Ganyan po, pwede man ma-prosecute criminally yung mga pinagreklamo kang sa impeachment o pinagfilan ng impeachment. Pwede po, kung magigirumduman tangani baga po sa kaso ni dating Presidente Erap Estrada, matapos nga siyang ma-impeach, pinagkasuhan pa siya kriminal as in duman nga po. Pinagtawan siya ng absolute pardon ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo kung kaya siya nakapag-kandidato bilang alkalde kang Metro Manila. Opo. Arog tabi kay ni Attorney siguro kung rurumduman kan sa tuya mga paradangog, igwa na naman paano niya ning latest na impeachment na nagbubutwa ini ang subject is si Justice Leonen kan Korte Suprema. Ngunyan, oong naisumitir na nga ni an impeachment complaint duman sa lower house kanakahorong ko si Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol, and kung susatuyang mga paraan tabay na dangog ning maray sa imong explanation tabi Attorney Giselle, maagi na yan duman sa Committee on Justice. Sa Committee kang Justisya o Committee on Justice, hindi mo na po maadal kung iguanin, nagsususog siya sa form and substance para kumbaga substantially nag-conform siya sa mga giya na pigpasar kang kamera para sa rules on impeachment ninda po. Asin kung igwa yan na i-endorse na po yan sa plenaryo kang nasabing komitiba, asin duman sinda bawat saro sa inda adalan ninda kung talagang may basihan base nga sa mga grounds araw kang culpable violation of the Constitution, treason, bribery, other high crimes, asin ang tigsabit ang betrayal of public trust. Ini nga ni po tigsabit pinaka yung betrayal of public trust kasi catch-all provision po siya sa Constitution. Ibig sabihin, kung anong pwede kang masabing pagkatraidor sa publiko o pagkatraidor sa interest kang katuyang gobyerno o kaya sa publiko mismo, pwede na siyang maging basihan. Iyo po, Attorney. Asin man nga, once na napasar po ito, dadangogon mong giraray po siya sa Senado. Alagad kung magigiramduman taman po baga, nagpayag mismo ng pagsuporta ang Integrated Bar of the Philippines, particularmente kang presidente na nyamo na si President Egon Cayosa, sino man ang iba-iba pang mga eskwelahan din batas o yung mga law school sa Manila, sino man iba-ibang mga west sang katuyang mga trial courts, mga lower as in first level courts, as in nagpahayag sila ng pagsuporta. Kung iisipon tabaga po, numbers game ang impeachment. Kung anong sabihin kang mga miyembro kang Kamara na impeachable o pwedeng i-impeach nila po si Justice Attorney, opo, Attorney, duman na muna kita sa pinagpo-point out mo tabi na procedure baga tabi na duman na sa Committee on Justice, then pag-aadalan ang duman kung igwa ni nagkakanigong pagkonforme duman sa requisitos na pinagmamandukan lay kung pwede ining
isumitir na sa plenaryo, then pagbubutuhan man kang plenaryo, kung pwede ining isumitir na sa Senado, na sa Senado, once na ma-receive ito, magiging nasindang impeachment court ang mga huwes sa mga senador. Yan, okay. Yes, Ping. Oo. As in, pagaduhan kung marunduman ta sa mga nakaaging impeachment kay dating President Estrada, siriman kay dating Chief Justice Corona na nagkaigo mga special prosecutors yung Iyo po. yung Kamarabaha para i-prosecute po ang nasabitang persona. Kasi nga duman po by at least 2/3 vote kang mga miyembro kang Senado pwedeng ma-convict ang sarong impeachable officer kan sa tuyang gobyerno araw kang dating presidente as in dating Chief Justice. Opo. 2/3 vote po ang Iyo. pinagbubuot kan sa tuyang konstitusyon para ma-convict sa articles of impeachment o impeachment ang mga nasabing opisyal na pinagrereklamo po. Iyo po. So, pag sinaangat na duman sa Senado, magginasindang impeachment court and ang desisyon kay puhan 2/3 kan gabos na yaon na miyembro, kan gabos na miyembro kan Senado ang makua either to convict or to acquit. And igonin mga ma-prosecute, hali sa Kamarabaha, sindaan mga prosecutor, pwedeng mga congressman, pwedeng pribadong abogadong isasabay sa panel, igwa maning madepensa duman sa pinag-aakusar sa impeachment court. Now, Attorney Arog ka ini. Diyan pag-abot sa pagdangog sa impeachment court sa Senado, ano ang susunodon na rules sa pag-akseptar nin mga ebidensyas, dokumentos, asin sa pag-akseptar kan mga testigos na mapasiring dyan? Ano ang gagamiton? So striktong rules on evidence and criminal procedure o igwaning sadiring rules ang Senado as an impeachment court na day maaplikar ang mga rules na pinagpapautob sa sarong regular na korte na nagdadangog ng kaso nin sarong akusado na akusado kriminal, akusado sibil o ano pamantabi, Attorney? Pings, sabi tangali baga po ang impeachment is sui generis. Naputol na naman sa kuyang apuntabi, sandali. Tanaobos na naman sa kuyang 10 minutos na call. Yan. Kung ano ang gagamiton dyan na mga pasistema sa pag-apresar kan mga ebidensyas, kung anong pasistema ang gagamiton sa pag-apresar kan mga ebidensyas, dokumentos, asin mga testigos, asin mga testimonyas. Go ahead, tabi, Attorney Giselle. Sabi tangali po kanina na ang impeachment proceedings sui generis, a class of its own. Sususugan ta po ang teoryang sui generis. Pag sabi tang sui generis, it implies na pwede maghimo nin o magbilog nin rules ang Senado babasihan ninda para sa pag-accept din mga ebidensya, pagpresenta nin mga witnesses. Pero dahil mong pigali dyan ang supplementary application kang sa tuyang rules of court, particularmente sa pagpresenta nin mga ebidensya, pagpresenta nin mga testimonya kang mga testigo. Supplementarily mag-apply yung ating rules of court. But the Senate is not prohibited from making its own rules. Yan. Kasi nga, ang impeachment, it's not a criminal prosecution in the first place. Iyo po, arog kay ni Attorney igwa nang naisaangat na kaso, impeachment complaint sa Senado. So Senado, matiripon, unian sa tuyang rules digdi kita sa rules tang ini sa pag-apresyar kan mga ebidensyas, buda mga testigos kung arin sa pwedeng akseptaron, buda kung arin sa pwedeng dangugon na testimonya, buda kung sisay sa pwedeng magtestigos, anong mga dokumento sa pwedeng akseptaron, i-enumerate ninda aduman sa mga rules na yan, tabi, Attorney, na gagamito ninda pagdalaga na kan trial. Pero kung kaipuhan, pwede man sindang mag-refer pa duman sa mga rules kan pag-akseptar ni mga ebidensya susog sa mga naka-establish ng lay, particular sa criminal or civil procedure, tabi, Attorney.
Yes, Ping. Opo. Yan, Opo, Ping. oho. Establisado po ang satuyang mga rules. May kinaraman po sa pag-akseptar nin ebidensya, siring man ka mga testimonya nin mga testigo po. Ayun, opo. So, dai pala nangangahulugan na kung ano sana ang interpretasyon kan Senado, kung si Saysan ang papadaguson, akseptaro na testigo, kung ano sana ang mga dokumentos ang ako, dai mapupwede ta, mabugtak ko na sinda, nin rules man nungod dyan. Yes, Ping. Mabugtak sindang rules, pero provided na yung mga rules ninda, bako siya capricious or whimsical kasi pag nag-arg po ka ng bagay, pwedeng questionin po Yan. na ang parang agreed party na ang rules nga ng Senado, capricious at whimsical na dahil siya nag-aligned duman sa ordinary rules kang sa tuyang mga kortes. Iyo ta, makahirakan akusado dyan kung ang gagamito na sistema so kagustuhan sa nakan lambang senador or so kabilugan kan senado kung ano ang gusto sa nidagdagugon asin akseptaron na testigo, dokumentos, ebidensyas, di ba? Yes, Ping. Provided na bako siya draconic o kaya masyadong harsh, lalo na sa sarong partido ta. Ang importansya baga po kay ning impeachment proceeding, ini parte ini kan sabit ang due process of law. Yeah. Kumbaga, tigpatawan chance to be heard yung tiga-akusaran na nag-commitment kay ning araw kay ning mga violations sa ang impeachment forum ang impeachment court ang proper forum para dangugon asin timbangon kung talagang nagkasala ang sarong official kang gobyerno natin na tig-recognize na impeachable officer. Iyon. So, magayon initabi attorney na i-impart mo sa samuya ang mga basic pero malinaw na giya ta ining pag-file ng impeachment kay Justice Leonen susubaybayan ta na naman ini gulpi kitag makukuha digding mga adal naman attorney Tabe, and with your guidance igwa na kita nin clear picture kung anong mangyayari Tabe sa pagdangog kang kaso Tabe attorney. Yes, Ping. Yes, Ping. Hopefully po na makawan pa nin basic knowledge sa tuyang mga paraynanyog para maaraman ninda kung anong sususugan ninda once na nagkaiguan nin full-blown impeachment trial. Siring man mas tigpapangadit niya to na kung ano ang katotohanan asin kung ano ang makahustisya iyo ang mangyari po. Opo. Attorney, tatawan ta kagiraray in concluding statement. The court now hereby gives you the opportunity na magkaigo ning concluding statement sa last episode ngunya na taon and imbitasyon sa mga maabot pang episode niya to next year. Go ahead po. Yes, Ping. Salamat po, Ping. Salamat sa PBN sa pag-gibo kay ning programa ini Legal Yours GB asin sa mga parainan niyo dito na padagos nagsusubaybay asin nagmamaawot hindi na kaaraman na tig-impart po sa tuyang publiko asin mga parainan niyo. Sabi ta na ni last episode tayo ninyo na taon asin next year asin sa mga succeeding years hopefully mag-iribalan giraray po kita asin padagos lang mag-adal digdi sa tuyang mga leyes, digdi sa tuyang nasyong Pilipinas. Diyos magbalos po sa gabos. Asin good noon. Yes, thank you so much Tabi Attorney Giselle sa pangaran ng PBN Broadcasting Network Incorporated. Next year sigurado yan, magdadarangugan kita. Sabado yan, primerong Sabado kan iyan na Enero. And salamat Tabi Attorney Giselle and advance Happy New Year. Merry Christmas Tabi Attorney Giselle. Diyan sa imong bopete. Sige, sandali. Ito na po muna. Salamat po kan sa ido pagantabay. Asin amang Diyos ang magbantay. Walang kasalanan, di ba't ang batas natin pantay-pantay, walang mahirap mayaman? Bakit marami ang nagdurusang mga walang kasalanan? Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Nay, ano po nga punan ko ngayon?
yon? Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health center, lalo na kapag 6 months na siya, para makasiguro si nanay na masustansya ang mga ihahanda niyang pagkain para kay baby habang patuloy ang breastfeeding. Pumunta lang siya sa pinakamalapit na barangay health center. Tuturuan si nanay ng mga barangay nutrition scholars doon kung ano ang mga pagkain angkop sa edad ni baby at madaling ihanda. Ang healthy po ng luto niyo, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa ibong kanagaaging kadipisilan sa buhay dahil sa pandemyang COVID, mga minaging bagyo, sarong milagro na inigabo sa tuyang nalalampasan sa kapangyarihan ni Kristo kagurangnan. Kaya ang sayang pagkamundag dapat lamang na sa tuyang irokyaw ngunya nakapaskuhan. Ang familia asin si Legazpi City Councilor Fernan Imperial minapaabot sa Indo nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ning pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Masking nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Numadosal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sarong taon na nasa eraron kita kisarong kadipisilan, sarong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo, kay puwanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, tanganing manampasantay niya. Yan po ang dapat nangunyan na isipon. Ang Christmas is about love. Ang pagkaamuot sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagkamundag kang unggoy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nangakabulong nyo. Ang mga aki, kita-wanta, pahalagaan. Ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas.
Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ruining purpose na baka na nilingawan ta na ang pigkatarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manibong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Manalampasan pa tayo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion.